planeeriv palling Järveküljel hästi käes keel. Tagant liinist Kardo Kõresaar oli see, ja väga ilus rünnak ja tühjaks mängiti võrk hetkel. 14-15 Pärnu poolt vaadatuna. Järveküljel hästi käes, Martti Keel. Ilus tõste Kardo Kõresaar oli seal vastas. Robert Viiber, super blokk. Nagu Tartu Kaubamaja sein oli seal vastas hetkel Robert Viiber ja Kardo Kõresaarel ei olnud muud midagi teha, kui sinna ühesesse blokki lüüa. Rikberg, no enam vähem käes, Viiber tõstab nüüd tähel, seal on kolmene blokk, aga kaval lööks siis Robert tähelt. Väga kaval lööks ja Pärnu meeskonna poole peal. Keimis ja pallimas Pärnu meeskond. Ja Martti Keel, hästi käes Tartul. Täht pikki piiri Robert tähelt, väga ilus rünnak ja seis on siis 15-16. Tähel hästi käes, Viiber usaldab Nõmmistut nüüd ja Nõmmistu ilus ani sinna kuuet sooni ja seis siis 20-21, väga, väga ilus hanitus. Kes ilmselt peaks panustama kõvasti juurde, et Pärnu meeskond täna edu saavutaks. Väga hästi Rikbergil käes ja keskelt Kevin Soo ilus tempo rünnak, väga ilus vastuvõtt, ilus tõste ja super rünnak Kevin Soot. 9-8 Tartu meeskonnale. Ja pallimas siis Tamar Nassar. Täht hästi käes, Viiber. Robert Täht tagant liinist 16-11. Tehniline time out. Kõresaar, Markus Keel, ilus tõste Kõresaarele. Ei jää see pall maha, imelis kaitse Tartu teeb ja Robert Täht lõpetab selle mängu 25-14 kolmada keimiga ja 3-0 Tartule. See mäng lõpeb.